Dus e manera ku mi a menshoná, tur e diferente proyektonan ku nos tin ku ta generá òf ku ta focus riba e muchanan di Aruba. Ta posibel dor medio si bo por kumpra un ticket i kontribuí na e fiesta aki. Un kambio si, mi tin ku menshoná ku nos a hasi aña aki ta, nos ta kustumá ku semper e tickets nan ku bo ta risibí ta un hard copy printed ticket. Nos a kambia awor ku kaminda nos sistema di ticketing ta kompletamente digital. Dus kon ta e ticket aki, si bo konosé bo miembro di Kiwanis favorito, bo por dal un message, dal un yamada, anto e lo provide bo ku un link, anto via e link ei bo por request bo ticket i e ta sigui su kaminda. Un bes ku bo pago wòrdu hasí, bo ta haña QR code i e QR code bo por drenta e ora ei. Si bo no konosé ningun miembro, tampoko no tin problema, bo por bai riba e Facebook page òf Instagram page di Kiwanis Club of Palm Beach. Di search Kiwanis Club of Palm Beach, bo ta hay'é, shoot nos un message, nos ta manda e link tambe. Dus mi no ke no tin ningun excuus pa no por haya un ticket. E ticket nan ya ta bayendo basta liher. Dus nos ta konosí pa e fiesta semper ta sold out un par di siman, par di dia, par di siman anterior. Dus buska bo ticket trempan pa asina bo por gosa na e, ja, lokual ku semper nos yama e biggest party in town. Di ku e fiesta ta un fiesta úniko nan, no solamente pa lokual nos ta trese dilanti den e fiesta mes, pero tambe pasobra nos ta aportá 100% na komunidat di Aruba.